Ũmwe katĩ wa ala mena mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, Jimmy Wanjigi, nĩwatangaasa mũthya wa ngwatanĩo yake na mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, ĩtina wake kũsiĩĩwa kũlika ũmbanonĩ wa kyama kya Jubilee mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wanjigi easya kana amũika ma ODM nĩmamwilĩla ngũmi kauta na makovi, ĩndĩ nĩwavonoka ate mũũmĩu. Ayasya kana mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, nĩwaĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nũndũ wa mathĩna ala mamwĩkumbĩlĩte. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. I hereby declare the Right Honorable Raila Odinga to be duly nominated. Kyalo kya kyama kya ODM kũmũtangaasa Raila Odinga ta we mũteti woo wa ũsumbĩ walany'onĩ wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja kĩyĩĩ kĩkosa ngwa mbaithi. Ĩtina wa Raila kũmina kyathĩ kyake na kwĩtĩkĩla ũkũlyo wa nzama nene ya NDC kũkitĩa ũsumbĩ. Una hakika mmeweka hapa katika kiwanja Bwana Kipchoge, na mimi na hakika kikombe tutapata. Yĩĩ ĩla ĩsaa ya mũteti na mũtandĩthya wĩ nguma Jimmy Wanjigi, na ũla wĩthĩĩtwe aimelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ ũngĩ wa tikiti wa ODM kũtonyelela Kasarani, athokw'a nesa, ĩndĩ mũminũkĩlyo wĩsamĩte ngati na ũũ mwingĩ. Makundi elĩ, yĩmwe ya Wanjigi na yĩngĩ yĩũtetea Raila Odinga, vaa nĩmavatũtanisye, nake Wanjigi nĩwĩsie ũvakũnwa kũvikĩa mũvuto wake wavatembũkĩa. Kĩsese kya volisi kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kasarani nĩkyo kĩsie kũmũuna na kũmũne ũseseei. Kwĩanana na OCPD wa Kasarani Peter Mwanzo, nĩ kana yĩ mavĩtyo kwa Wanjigi kwĩsilya ũũ ta wĩ ũmbano wa awanda wa kĩũteti. Kulikuwa na taratibu. Kuna taratibu kwamba kila mtu akiingia pale kwa gate namba 12, anaingia katika mahali ya accreditation, anaangaliwa jina lake kama liko, anakubaliwa sasa kwenda kituo hicho kingine kabla hajafika ndani ya arena. Lakini yeye hakutaka kufuata hizo taratibu. Yeye alisema yeye ni candidate wa urais, na kwa hivyo jina lake halihitaji kuwa pale, yeye anajulikana. Ĩndĩ Wanjigi aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwavie ĩtheka ũmbano ũũ aiweta wĩ ũvathũkanu na mĩao. Eweta kana Raila ena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũnyanyaswa kwake kwĩ ũmũnthĩ, na yu ndũũ yoo kĩ ũteti nĩyathela vyũ kwĩ ũmũnthĩ. The Raila Odinga I have witnessed since 2018, after the handshake, is not the Raila Odinga I have known for many, many years. I want people to note that I have known him since 1991. This is a Raila Odinga intoxicated by power. I don't know what has happened, but all I can safely say is that my relationship with him, at least in the political space, is seemingly over. O kavindanĩ kau, Wanjigi nĩwathingĩlĩla kana kũvatwa mwanya wa mũthũngũlũlo na ndemokurasia kyamanĩ kĩĩ kya ODM kũyĩũngamya nzikayo syake sya kũkitya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na kyumwanĩ kĩĩ kyũkĩte akatangaasa nzĩa ila nzaũ ũkwosa. Have been shown the door by ODM. I have been kicked, and I say asante sana, asante ya punda ni mateke. In the not too distant future, this coming week, I'll be announcing my direction in my quest for the presidency. Mathĩna ma Wanjigi nthĩnĩ wa kyama kya ODM manaingĩvie mũno kyumwanĩ kĩĩ, ĩtina wa ODM kũweta kwĩ ĩoo na kwĩ ũmũnthĩ kana kyo kĩnaĩ na ateti elĩ na ala manendaa tikiti wa ũsumbĩ, magavana Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, na ala onthe kwĩ ũmũnthĩ kwa ĩvinda yĩngĩ mamwathũkĩa Raila kũkitya kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja. Hereby propose Raila Amolo Odinga. Mbeba bendera ya ODM kuingia Azimio. Mataa onthe nzĩanĩ ya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga meonany'a kana savalĩ yake ya kũthi State House no ĩnaendeea na kwaĩla kĩla ĩvinda. Kĩla kĩtiele yu nĩ kwa ndongoi na syama syonthe ila syĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio la Umoja kwĩkala nthĩ na kwĩw'ana we nũũ ũla mekũũngamya ta we mũteti woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, no kana kũtitiana ĩmwe kwa ĩmwe na mũnini wa President William Ruto ungu wa mwavuli wa ũteti wake wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, masembanĩ aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte mweinĩ wa 8. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Kasarani Indoor Arena nĩ mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.